Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nagadal iti tangatang pakasaknan iti pagtaingan, pagbiyagan, salunat kanda dumapay a pakasaknan dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Serbisyo publiko ang mangidanon ken mangipalawag kadagiti impormasyon ken dakwat ti panagsukisok ang mangiturong iti panakaitag-ay ti panagbiag dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagadalan ken rangtay dagiti umili a dumanon iti Mariano Marcos State University ken da dumapay nga ahensya ti gobyerno. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manggigan oras ti alas 12 papanalauna iti Malem, Miyerkules ken Biyernes iti DWF BAM 954 Radyo Pilipinas Lawag. Alas 11 agpapan alas 12 iti Aldaw ti Martes ken Huwebes iti DWNI FM 91.1 Radyo Karuba Burgos. Ken alas 5 agpapan alas 6 ti bigat ti Huwebes ken Sabado iti DWCI FM 105.1 Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagbibinuligan nga idanon kada kayo ti Mariano Marcos State University Extension Directorate, Research and Development, nagduduma a kolehyo ti Universidad, Gender and Development, Ilocos Agriculture Aquatic Resources Research and Development Consortium, Provincial ken Local Government Units of Ilocos Norte, ken dagiti estasyon ti radyo, DWFB Radyo Pilipinas Lawag, DWNI Radyo Karuba Burgos, ken ti DWCI Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nimbag daw tayo manan bigayam ken kapsat ka kablaawan da kayo manan po iti dating aldaw iti sabali manan na parang iti programa tayo eskwela iti tangatang maikain na mapulo ket maisang serye iti programa tayo iti agtultuloy paningidanon tayo ket iti nagdudu mga impormasyon teknolohiya pakasitnan iti pagtingan pagbiyagan salon at ken da dumapay. Kumusta kayo am amin kakabsat? Sapay tanapya kayo manin am amin nga umay sang bayan ti programa tayo. Medyo nalulong iti tangatang iti kalman into do na apo ket amok dayto iti tagtagi orayan tayo am amin agsipod ta dagiti raup tayo dagiti hanpay unay nga nakapagbagas nang runa kasapulan da iti danom gagayem ken kakabsat iti nga rod da dumaapo ket agpadpadanumdan iso nga alaan anos apo ngem ipalagip mi no sumalog tayo mangitugot tayo kadagiti saripda iti pudot wenno tudo mangala tayo met iti inuman tayon apo tapno iti kasano mawaw tayo adda iti masindadaan nga inumen tayo. Okay? Yan tayo ti agan-anad am amin and it's good iti kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket medyo laylo apo iso nga sapay tatuloy-tuloy deto ket itultuloy tayo apo iti agan-anad sumurot kadagiti minimum health protocols disiplina nga kunada iti pagarian tayo tapno iti kasta ket masalwadan iti salon at iti tumunggal maysa. Ala, nyaman na po iti raramidan tayo iti dating agundaway, sapay tatay ko nami apo iraprapin tayo iti makiandi nga iti programa, iti panangidanon tayo manen iti programa tayo, eskwela iti tangatang. Mercy ganyo manen na po, itin kayo makadua iti programa, iti agtultuloy panarabay kada tayo, panangiwanwan iti Presidente tayo iti Mariano Marcos State University, Dr. Shirley C. Agrupis. Our station manager, Ma'am Sally Paz, dagiti kakadwa tayo po iti stasyon, iti transmitter site ni Kabayan Janubien. Iti studio ni Kabayan May Lagawiran, and of course, dagiti sa amin na pong kakadwa tayong agserserbi iti Mariano Marcos State University. Umay kami makidanggay kada kayo apo iti agtultuloy pan nakaidanon iti programa and Happy Teachers Day kadagiti sa amin nga mangisurusuro gagayem ken kakabsat. Idi kalman nagselebrar met iti MMSU
including all employees or non-teaching staff iti Mariano Marcos State University. Kunting review ako iti imununa nga naidanon tayo matupiko iti na malabas na lawas pakasignan kakapsat iti generics. Nakadwa tayo ni Ma'am Janaline Rojas, Manipod iti College of Health Sciences, particularly apo iti Pharmacy Department. Ket inlawlawag na dito'y apo, deti pakasiknan iti generics, paset iti celebration ti generics awareness month, itay bulan ti Setyembre. Adan apo iti tema, paigtingin ang supply generics gawing abot kamay. Inlawlawag na apo nga deti nga celebration, ket maisaysayang katinawen, iti panangidaulo iti Department of Health, tapno iti kasta maipakaammo dagiti na duma-duma a benepisyo pakasiknan ti generics ken kastameten mapasigurado ka dagiti umili ti kaadda dagiti agas analaka ken nasamay kadagiti agkasapulan. No malagip yu apo DJ lecture na kathaan ko mga agbalin nga tubeng deti kinangina iti agas tapno iti kastakat maisardeng tayo dagiti maintenance medicines tayo apo agsipod payla ang taadda dagiti generics nga mabalin nga mangted iti naan-anay nga panakaagas wenno panaka taming dagiti rikrik na tayo apo ket kunanang ano awan dagiti magatang tayo wenno awan dagiti kasapulan tayong agas hantayo nga pumanaw kadagiti parmasya tadamagen tayo wenno dagiti butika damagen tayo apo no adda dagiti kaibatugan nga generic nga agas nga kasapulan tayo apo. Inlawlawag na dagiti kababalin pakasiknan apo iti generics ken branded ken adda dagiti pamati apo nga inlawlawag na nga dagitoy ket haan nga umiso nga pamati no apay nga no daduma ket liklikan tayo deti generic ken mapantayo iti branded nga agas ket thank you iti agtultuloy nga suporta wenno partisipasyon yu amin na po nalawag di panangi binsa-binsana dagiti pagdumaan iti generics ken branded nga agas nangiganyo nga dagiti nga agas ket awan iti in terms ti nagan kakabsat malaksid iti nagan awan iti pagdumaan dagitoy nga agas agpada nga makaagas ken agpadada iti ramen only nga detoy branded apo ket nagdalan isuda iti pioneer dagiti kumpanya apo isuda iti pioneer nga nagproduce kadagitoy patented. When we say patented apo ket dagitoy iti kaunaan nga naaramid as a result iti nabayag nga panangisayangkat iti panagsukisok. Siyempre, when we say research ket dakkel iti bumabusbus nga kwarta apo and for how many years DJ kunana before nga makita tested validated DJ maysa nga agas 10 to 15 years. So definitely mabayag DJ apo ket no kitaom DJ gastos DJ mangsukisok talaga nga dakkel. That's the reason why na DJ branded nga agas ket nangingina. Ngem no agmudun ton DJ patent DJ agas isut ton DJ panawen nga mabalin nga agproduce dagiti kumpanya dagiti generics nga maiproduce ket in terms ti ingredients dagiti no ana iti ramon na DJ branded apo ket isumet lang ngem ket di nalaklakan ton agsipod payla ang ta DJ nagproduce iti branded naggimasto nangipatent ka DJ nga agas apo ket kumbaga nalpasan DJ time nga panangabrot na mod kadagiti gastos na apo ket sapay ta nang tod iti naan-anay pan nakaawat nalawlawag kada tayo amin detoy apo tapno iti kasta ket hantayong likliklikan deti generic nga agas agpada da apo ket adda di pasungbat tayo apo nga
we ask you to share iti kapanunutan nyo no deti generic ket and branded ket agpadada. We ask you to answer yes or no, and suportaran nyo DJ sungbatyo, and aduda dagiti naki-participar kakabsat, and thank you kadagiti iso amin nga nag-message ni Ama Milagros Kamalig, ni Apo Florencio Madalipay, Roderick Bulusan, Robert Giang, Josephine Yastay, Elizabeth Licuan, Andres Cacod Jr., Remedios Baguyo, Ken Nelson Duren, manipod iti Kurimaw, Batak, Bacara, Paway, iti Syudad Tilawag. Iti apo dagiti nakipartisipar iti dating pasungbat ket indanon tayo apo iti speaker tayo ni Ma'am Jana dagiti reasons yo tapno iti kasakit isunan to apo iti mangkita no siya sino DJ mangabak iti papremyo tayo iti eskwela ti tangatang will be airing next iti sumaruno nga parang ti programa tayo apo, but for the meantime again tayo nami thank you iti partisipasyon nyo kan kanayo na partisipasyon nyo iti agtultuloy apo nga paningidanon tayo iti programa tayo eskwela ti tangatang. When gayam apo adda iti saludsod ken ni Ma'am Lisa iti imon unang parang ti programa tayo apo pakaseknan iti deti rabis adda DJ saludsod jak nakita apo no daddo maket jak ma browse amin dagiti text messages yo. Good PM ma'am, pakidamag man ken Ma'am Liza no nakadi nakaramutan nakati aso ket agdara adda kadi met rabis na nukwa ti makaramutan. Thank you. Eric de la Cruz iti Syudad Tilawag. Okay? Idanon tayo yung dati sa ludsud mo kabsat ken ni Ma'am Lisa, and idanon tayo yung dati songbat na ito sumaruno meta parang iti programa tayo. Okay, our topic for the day po pakasiknan iti meat processing, particularly iti embutido, burger patties, siomai, ken skinless longganisa. Dagiti po dagiti panagproseso iti karne nga nangruna nga sursurutan itata dagiti balik probinsya beneficiaries tayo ken dagitoy iti pamaspastrekan da iti agdama nayon pamastrekan I should say agsipod pay laeng ta nakita dan wenno adda dagiti makasurutan nga gumatang kadagitoy gagayem ken kakabsat ket ala no pay kastoy iti tiyempo apong adda iti problema tayo iti African swine fever, considering nga madi iti movement iti processed food products karne nga rumuar kadagiti luglugar tayo we can process dagiti karne nga adda kada tayo apo tapno iti kastaket manayunan iti value na, and at the same time no adda dagiti mabalin tayo mod nga paglakwan, at least adda iti additional source of income tayo. Ket magigan tayo iti dating aldaw apo ni Ma'am Jodeline Mandak manipod iti College of Industrial Technology nakabase iti Syudad Tilawag. Kitain tayo apo dagiti adda iti variation na dagiti isagsagana tayo at aroon para iti pamilya tayo, kentay ko na tayo na po, mabalin nga mangted iti nayo na pamastrekan nohan tayo amin maidasar, iti lamisaan tayo, mabalin tayo met nga ilakot, tapno iti kasta ket ada iti pangalaan tayo, iti nayon nga agserbi kada tayo. Totoo ba ang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan.
Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pakasignan pa lang nga po, iti training on mushroom production originally scheduled in Tonubigat, October 7 to 8, postponed po in move tayo for October 12. At dadadagitay rason nga min kakabsat, gapuanan pa lang nga po iti earlier announcement nga awan iti kuryente, iso nga nagi-reschedule tayo apo ngem adan sa kanong matlaang considering nga naka-coordinate tayo kadagiti other activities tayo, we push through into no October 12. So dagiti na nag-commit or nag-register, adadan dagiti registered participants tayo, enrollees kan saan, dagiti adda apo iti DepEd, other LGUs, ipakamumi apo nga maisiyang ka to deti training tayo October 12. Time will be airing soon. Agsipod ta kitkitaan tayo apo dagiti presentations dagiti kakadwa tayo to be aired live iti Facebook page ti Mariano Marcos State University can of course it extension directorate. Kang runaan to apo nga maidanon pakasiknan iti overview of mushroom industry iti Pagilian, and then iti teknolohiya iti oyster mushroom production, adan to pay apo iti hands-on demonstration, idanon tayo to metapo iti post-harvest handling and processing, can of course kasapulan tayo dito iti cost and return analysis. Tapno iti kastaam mo tayo apo, no, damit lang mapaspastrek tayo when no awan, iti panagpatubo tayo iti uong. So for the meantime nga na-postpone na po, agawat kami, kadagitay mayat nga ag-register, i-click yun lang DJ link tayo apo, iti Facebook page tayo, iti MMSU Extension Directorate. I think na-share pa apo iti Facebook page ti Mariano Marcos State University. Pare, may 2 linggo ko nang hindi nakikita si Katotoy ah. Nagbakasyon ba yun? Hindi pare, ang totoo niyan nagkasakit daw. Nagkasakit? Isa yun sa sinlakas ng kalabaw dito sa lugar natin. Ano raw ang dahilan? Sabi raw ng doktor, sakit sa baga dahil sa madalas na pagkakalanghap niya ng kemikal na ini-spray natin sa ating pananim. Totoo ba yan? Ibig sabihin, pwede ring manganib ang kalusugan natin katulad ni Katotoy? Yan din ang iniisip ko pare. Kung may magagawa lang sana tayo. Sa totoo lang, malaki ang magagawa mo kaibigan dahil isinusulong na ngayon ng Department of Agriculture ang organikong pagsasaka. Organikong pagsasaka? Tama! Ito ang paggamit ng mga natural o walang kemikal na mga pamamaraan sa pagsasaka, paghahayupan at maging sa mga palaisdaan. Kaya hindi ka lang sigurado na masustansya ang iyong kinakain. Baka kaiwas ka pa sa pagkakasakit at mabait pa ito sa kalikasan. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Di tayo na. Simulan na natin ang organikong pagsasaka. Isang paalala mula sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute at ng himpilang ito. Still on Rice Paddy Art, open pa lang nga po, may kayo pumasyar iti MMSU. Sangwanan ti Administration Building after the University Twin Gate, agpakada kayo iti Guardia, mapawalin nyo iti Sumrek, tapno iti kasta mapanyo bisitaan dati Rice Paddy Art, maikapat a Rice Paddy Art, pag nagbinuligan nga in tuyang iti Mariano Marcos State University ken the Philippine Rice Research Institute to showcase the 3D anamorphosis tapno iti kastakat maengganyo mainspiraran dagiti agtutubo in terms kadagiti benepisyo nga maipaay iti beneg ti agrikultura. No siya sino iti na i-feature iti dati nga tawen awan sa Bali ti ama iti nagbalin dati nga presidente ta iti MMSU and isuda apo iti kangrunaan nga instrumento iti pannakapatakder iti Mariano Marcos State University, the Don Mariano Marcos. Okay, once again, awisan da kayo sapay tamakitan minto metapo dagiti post iti Facebook nga imay kayo pimasyar bimisita iti Rice Paddy Art iti MMSU.
Okay, tapno iti kasta makaadu tayo kakabsat, intayo na po iti kangrunaan na ramen, iti programa tayo iti dating aldaw, pakasik na po iti panagproseso iti karne, kangrunaan na iti embutido, iti burger patty, siomay, ken skinless longganisa, babaen ken ni Ma'am Judeline Mandak manipod iti College of Industrial Technology nakabase iti Siyudad Tilawag. Suking-suki iti extension ni Ma'am Judeline no iti food processing iti pagsasaritaan. So, intay yung aroden kakabsat, denggen, ken kitain, dagitay umno awagas iti panagproseso iti karne. Once again, kumustain tayo amin, dagiti enrollees tayo, dagitay naka-Facebook Live, ken kastameten iti wenno dagiti dumdumngeg iti radyo. So, naimbang nga aldaw tayo amin kakabsat. Welcome manen kadetoy may sa manen nga paset iti programa tayo iti MMSU nga iso iti School on the Air ket agyamanak iti dayti nga gundaway ta siya iti makadwayo siya kakabsat ni Judeline Ramoran Mandak may isang mangisurusuro iti College of Industrial Technology iti nasa Umetlaing nga University ket maragsakanak dating gundaway nga naited kanyak tapno iti kasta ket makaiburayak met iti adal kada kayo kakabsat nga agdengdengeg ken subscriber tayo iti Facebook. Ket itat nga bigat kakabsat, agadal tayo manen iti panagproseso iti karne. So, digiti kan-kanayon nga tutok ka diyati nga programa tayo, amo yung nga addan iti muno nga paset na diyatoy nga programa or addan iti muno nga discussion na about iti meat processing, ket nga gundaway kakabsat ket mangipaayak manin iti na duma-duma pa nga klase iti recipe nga mabalin nyo nga aramiden iti uneg iti pagtaingan nyo, mabalin nga isagana yo daytoy para iti pamilya yo, wenno mabalin nga pangrugyan daytoy iti sangkabasit nga negosyo nga mangtulong kada kayo para iti inaldaw nga pagkasapulan nyo. So mamatiak nga adamanin iti eagerness tayo nga makasursuro wenno gagar tayo nga makasursuro iti na dumaduma nga panagproseso iti karne ket rugyanan tayo iti agproseso iti karne. Rugyanan tayo babaen kadigiti na dumaduma nga reminders nga dapat tayo nga aramiden before tayo nga agproseso iti karne. Okay, ngayong sakbay tayo nga mapanday iti protocols, when dagiti reminders para iti panagproseso tayo iti karne, dagiti kakabsat iti na isagana nga maaramid wenno sursurwen tayo itat nga bigat. Iso dayto iti panagaramid ti embutido, burger patties, siomay ken skinless longganisa. Normally dagito nga rarawan kakabsat ket ipor-purchase tayo lang wenno gatgatangin tayo dagito itirwar kadagiti aglaklako. Ngem amuyo kadi nga dagito nga taraon ket alisto da lang nga mai-prepare. Basit lang iti procedures da, basit lang iti ramenda, and then makaaramid tayon iti kastoy nga recipe. Ket sakbay tayo nga rod nga agaramid kadagitoy adalaeng iti sangkabasit nga reminders nga dapat tayo nga maamuan. Digitoy nga reminders kakabsat ket importante da para iti panagprepare tayo kadigitoy nga klase iti taraon. Haanda mabalin nga haanda nga masurot gaputa amo tayo kakabsat nga no once nga haan nga napintas iti panaka-prepare iti makan mabalin nga mangitunda daytoy kakabsat iti panagsakit iti buksit dayjay apo iti kasimplean nga mabalin met nga dumanon iti nakaamames nga pasamak nga iso iti ipapatay ti maysa nga tao when kakabsat mabalin nga matay iti tao no kasta nga makapangan kadagiti taraon nga haan nga usto iti panaka i-prepare na. Wenno haan nga nasurot, dagitoy procedures nga dapat nga maobra. So dagitoy kakabsat, umuna nga reminder iso iti safety procedures. Laglagipen tayo kakabsat nga iti goal tayo nga kas ag-prepare wenno agluto kadagiti taraon ket
agisagana tayo dagiti safe, okay, for consumption wenno safe nga makmakan nga maisagana. So dapat kakabsat obserbaran tayo detay sanitation procedures tayo. So dapat babasit dagiti kuko nga awan iti paglimingan ti anyaman nga klase iti mikrobyo nga mabalin nga mangkontaminar kadagiti isagana tayo nga makmakan. Siguraduen tayo pay nga kanayon tayo nga agbugo iti ima, okay? Before, during, and after. So, no nakabugo tayo, agbugo tayo nga umuna, sakbay tayo nga agproseso. And during the processing, when no, kadiji pinagisagana tayo iti makan, ket dapat from time to time agbugo tayo iti ima. Okay? Adaman dagitay usaren tayo nga agproseso kas nang kumadetay apron, okay? Hairnet, ken daduma pay gusar tayo pay ti hand gloves ngem ti hand gloves kakabsat ket haan nga umiso daytoy nga substitute, okay, haan tayo nga aramidan nga substitute iti panag hand wash. So naagusar tayo iti hand gloves, dapat agbugo tayo latati ima tayo, agusar tayo pay iti face mask. So kadagiti nga panawin kakabsat ket we are used to it na normal kada tayon iti panagusar tayo iti face mask. So kang runaan pay kakabsat itat nga panpanawin ket ada tayo iti katengaan iti pandemya. So we need to be sure nga talaga nga safe dagiti taraon nga isagana tayo para kadigiti ayaten tayo iti biag wenno ti siya sinuman nga mangan iti produkto tayo. So siguraduen tayo kakabsat nga iti safety procedures, safety protocols ket masursurot iti panagproseso tayo iti makmahan. Maikadwa kakabsat ket isu daytoy iti production procedures. So adda digiti recipes tayo nga pangibibisan tayo digiti anyaman nga makan nga isagsagana tayo wenno taraon nga intayo isagana addaan daytoy iti usto nga sukat dagiti ramen ken usto nga agsasaruno nga procedures nga panakaaramid na daytoy nga taraon nga intayo isagana. So dapat surutin tayo dagitoy. And lastly, isu daytoy iti quality control procedures. So dapat ammo tayo no ana dagiti manung nga oras nga dapat nga maluto DJ nga taraon nga isagana tayo ken anaba iti usto nga temperature tapnon iti kastaket safe wenno DJ quality iti product nga isagana tayo ket napintas. Okay? Dagiti quality, dagiti ramen nga usaren tayo wenno dagiti ingredients nga usaren tayo. So dapat kakabsat ket ammo tayo dagitoy tapnon iti kasta napintas. DJ outcome tayo wenno napintas to detay maisagana nga taraon. Dagiti kakabsat ket importante nga reminders para iti panagsagana wenno para iti panagi prepare iti makan. So laglagi pen tayo nga rod kakabsat dagitoy nga reminders. Kasta pay adda iti reminders ko adda digiti dapat tayo nga tandaanan no ag-purchase tayo wenno gumatang tayo kadigiti karne kasi deti topic tayo tatakabsat ket meat processing wenno isu ti panag proseso iti karne. So ana ba dagiti dapat tayo nga tandaanan no kasta nga ag-purchase tayo wenno gumatang tayo iti karne. So dapat i-check tayo DJ freshness na. Okay? So mabalin tayo nga i-check iti karne no napintas ti kalidad na babayan iti kulay na. Okay? Amo tayo met kakabsat nga ti kulay iti karne nga fresh ket detay pinkish or tay medyo lumagbaga basit, bright color, tay narangrang pay laeng iti kita na. So no tay medyo ag brownin or detay ag pale ti kulay nan nga kaslan pumuraw pa yen. So amo tayo nga DJ ket haan nga preskon or haan nga napintas iti panaka store na. Iso nga nagbalinen nga kasyay iti langana. Maikadwa mabalin tayo nga i-check no ti karne ket fresh
babaen iti panangangot tayo. So ammo tayo iti angot ti haan nga fresco nga karne. So maangot tayo nga adda sa bali nga angot na wenno aslang nabangsitin. So DJ ket haanin nga fresco. Okay? And also gumatang tayo iti karne ag-purchase tayo iti karne sigun kadetay panakausab na. Ano ba iti partes nga karne iti gatangem? Okay? Ano ba iti lutuem? So, dijay iti basis tayo no gumatang tayo iti karne. So, dati ubrayan tayo itatakakabsat when no digiti timasapol tayo nga karne itata kadeti pa nagproseso tayo ket iso daytoy iti ground meat. Daytoy nagiling nga karne. Okay? So, basically, timasapol tayo ket detay nalasag nga partes iti dingwen. Okay, nalasag nga partes nga adda iti kausustuanan na nga taba. Okay? And then sumaruno isu daytoy iti check the firmness wenno kitaan tayo detay firmness na. Okay? No naluddoy ban deti karne wenno natangkenen. So dapat adda iti ustuanan na. Okay, nga estado tapno no makuna tayo nga kastaket presko pay laeng detay karne. And the last one, look for food safety standards. Kasano detoy look for food safety standards. Basically, dagiti gatgatangen tayo nga karne iti tiyandaan, nagdalan da dagiti kakabsat iti inspection. Iso nga makuna tayo nga safe. Okay? Iti magatang nga karne iti tiyandaan. Addan dagiti nagdalanan da nga inspection, di ba haan tayo basta-basta nga makalako iti karne haan nga basta-basta nga aglako da iti karne iti tiyandaan. Nuhan nga umuna nga agdalan iti inspection. So kang runaan nakakabsat ket adda deti tatapaspasaran tayo iti probinsya tayo nga sakit iti baboy. So adda dagiti lugar nga haanda nga makalako iti karne kasi affected dan iti ASF. Ngem safe pay laeng dagiti dadduma nga magatang iti tiyandaan. Gaputa nagdalan damit dagitoy iti inspection. So iwasan tayo dagitoy gumatang kadigiti karkarne nga maparparti iti balbalay laeng wenno iti dagiti karkaroba tayo. So dapat trusted tayo di suppliers tayo wenno di pangalaan tayo iti karne nga isung ti usaren tayo nga agproseso. So dapat kakabsat dagitoy ket laglagipen tayo wenno dapat ubraen tayo no kasta nga agproseso tayo iti or gumatang tayo iti karne iti baboy nga usaren tayo nga agproseso. Okay, so amo tayon dagiti safety procedures wenno proper protocols iti panagubra iti panagisagana kadagiti taraon ken dagiti dapat tayo nga aramiden no kasta nga agpurchase tayo iti karne. Ket itultuloy tayo nga roden kakabsat intayon iti panagproseso tayo kadagiti na dumaduma nga taraon nga ti usaren tayo ket karne. So iti umuna kakabsat nga recipe ngayon tayo sursuruan ket iso iti panagaramid iti embutido. So amo tayo nga iti embutido ket iso dayto iti Filipino version tayo iti meatloaf. Ket dagiti nga rod kakabsat iti ramen nga mausar tayo para iti panagaramid iti embutido. So masapol tayo iti maysa nga kilo iti karne, mabalin tayo nga agaramat wenno agusar iti karne iti baboy, karne iti baka, ken karne iti manok. No gumatang tayo kakabsat iti karne iti baboy, siguraduen tayo nga addaan daytoy iti umiso. Okay? Nga portion iti taba ken portion iti lasag. Kasi kakabsat adda iti importante nga role na iti taba. Okay, iti karne. So isu daytoy iti natural tenderizer tayo wenno isu daytoy iti mangpalukneng iti lasag iti karne, tumulong nga mangpalukneng. May sabi kakabsat ket isu daytoy iti mangted pay iti na idadaduma nga nanam wenno raman.
kadeto'y embutido mixture tayo. So mabalin nga andaan tayo iti 80% nga lasag and then 20% iti taba. Masapol tayo pa'y kakabsat iti dua nga piraso nga itlog, gudwa iti tasa nga evaporated milk, gudwa iti tasa nga breadcrumbs, gudwa iti kutsarita nga puraw nga pamienta. Ngem no awan iti puraw nga pamienta, mabalin tayo nga agusar iti black pepper kakabsat, detay na pino wenno ground nga pamienta. Masapol tayo pa'y iti 1/4 nga kutsarita nga asin, gudwa iti tasa nga grated cheese wenno dice, mabalin pay detay matadtad lang, dice wenno cubes sigon kakabsat detay kayat yung panaka i-prepare DJ cheese. Ngem kanya kayat ko ngamin nga usaren detay grated cheese tapno no mai-distribute nga nasaya at kadetay mixture tayo iti embutido. Masapol tayo pay iti 2 nga kutsara iti oyster sauce, maysa nga kutsara iti asukar, 2 nga kutsara iti cornstarch, isu daytoy kakabsat iti agbalin nga binder tayo kadetoy mixture tayo, 1/8 nga tasa iti ketchup, 3 nga piraso iti kausustuanan na lang nga kadakkel nga carrots and then maukisan, matadtad. Maysa nga piraso nga onion wenno lasuna, dete medyo sibuyas kakabsat dete medyo panakulen basit, maukisan ken matadtad met. Masapol tayo pay iti 5 nga ngilpon wenno 5 nga cloves iti bawang. Matadtad met isuna. Ken may nga piraso iti bell pepper dete ka isustuanan na kakabsat iti dakkel. Mabalin nga matadtad wenno machap-chap lang depende kanyayo kakabsat no anya tay kadadakkel na nga kayat yung make sure nga ano nga dadakkel. Masapol tayo pay iti gudwa iti tasa nga raisins wenno pasas, 2 nga kutsara iti pickled relish. Isu dayti kakabsat ket magatgatang tayo iti mabalin tayo nga gatangin iti tiandaan wenno iti kadagiti supermarkets nga paggatgatangan tayo iti naduma-duma nga klase iti ingredients. Okay? So agsubli aklaeng kakabsat iti ground meat nga usaran tayo. Na ibagak itatay nga dapat adda iti kausustuanan na nga amount iti taba. No agusar tayo kakabsat iti karne iti manok. Pilyen tayo dete addaan iti basit tabana, dete ayan iti Thai part, iso nga minte ayan ti tabana dijay. Dete ngatwen nga partes iti lupo. So iso dijay kakabsat iti Thai part, adda ijay kakabsat ket adda basit iti tabana no karne iti manok. So dagiti nga kakabsat iti ramen, wenno ingredients iti aramiden tayo nga embutido. Para iti procedures na wenno pa nakaaramid na daytoy nga recipe. Okay. Number 1, in a bowl combine eggs, evaporated milk, breadcrumbs, cornstarch, pepper, salt, sugar, cheese, oyster, and ketchup. So pagtitipunan tayo laang dagiti kakabsat, i-mix tayo basit, and then no napintasan ti pa nakamix na, mabalin tayon nga inayon detay karne, carrots, bell pepper, garlic, onion, raisins, pickled relish. Okay? So mabalin tayon nga pagtitipunin. So amin nukwan nga ingredients tayo ket mapagtitipon tayo. Siguraduen tayo lang nga ma-mix tayo nga nalaing daytoy. Tapnon may distribute digitay naduma-duma nga ingredients. Okay. And then numalpas tayon kakabsat nga mai-mix nga nalaing wenno mapagtitipon tayon nga nalaing digitay ramen na iset aside tayo pay laing iti 30 minutes. Apay nga ramiden tayo daytoy. Tapno iti kastaket absorben dijay karne, digitay raman, digitay na ilaok. Nga ingredients na ma-absorb dijay karne, ket dijay to raman na ket well distributed.
agkakaraman to amin nga partes na detay embutido. From the first bite up to the last bite. Okay? Isun to lang nga isu iti raman na. Tapnon may incorporate dijay raman iti mixture tayo, iset aside tayo isu na iti 30 minutes. So while waiting, mabalin tayo nga i-prepare detay aluminum foil sheets tayo. Agputed tayo laeng when agisagana tayo laeng detay umanay iti 1/2 cup. So isulang ti isagana tayo detay pakaumanayan na when kay kayat yumet detay dakdakel okay lang. No kay kayat iti nalukluk meg mabalin nyo aramiden nga 1 cup. Okay? And then after that, no maisagana tayo, digitay foil sheets tayo, ket mayaten nga mabungon, nalpasan iti 30 minutes, mabalin tayo nga bungunen iti aluminum foil tayo. So, mangsukat tayo lang iti 1/2 cup, and then i-flatten tayo, ayan ti aluminum foil, and i-roll tayo kakabsat. Okay? So, habang i-roll tayo, ayan ti edge na, when ayan ti dulo, aluminum foil, i-press tayo kakabsat, tapno no, agbalin nga firm, detay, embutido tayo, no, once nga i-roll tayo isuna. Okay, and then, no na-roll tayo, when nabungon tayo amin, place the wrap mixture in the steamer and cook for about 45 minutes, aging gana iti maysa nga oras. May isang nga tip kakabsat, iti pa nag-steam tayo, iti embutido mixture tayo. Make sure nga DJ steamer tayo, when DJ danum, ti steamer tayo, ket na reach nande tayo boiling point na when agburbureken. Tapno no, tuloy-tuloy, detay pa nakaluto. When no, haanan nga agbiology temperature na ngamin kasi na-reach nande boiling point na. So tuloy-tuloyan, DJ pa nakaluto, iti embutido tayo. So, alutuin tayo laeng iti 45 minutes to 1 hour. Sigun kakabsat dete kadakkel dete inaramid mo nga binuon mo nga embutido mixture tayo. So, DJ kakabsat, di ba? Nakalaklakalaeng iti agaramid. So, amok nga no aramidin nyo daytoy, alis tuyo lang nga matandaanan. Kasi pagtitipunin, halos nagtitipon lang amin digiti ingredients tayo, pinagtitipon tayo. And then binuon tayo lang and inluto. So, di ba? Alis to lang iti agaramid iti embutido. Okay. Next. Daytoy met iti burger patties. Okay? So, iti ingredients tayo, when no raman tayo, iti panagaramid, iti burger patties, masapol tayo iti, may nga kilo iti ground pork, or anyaman nga klase iti karne. Okay? Masapol tayo iti 50 grams nga garlic, when no bawang, may nga piraso nga sibuyas, 2 nga tasa nga breadcrumbs, may nga piraso nga itlog, 1/4 nga tasa iti oyster sauce, may nga kutsarita iti salt, may nga kutsarita iti, or 1/4 nga kutsarita iti paprika, optional deti kakabsat, mabalin nga ikanyo, mabalin met nga haan. And then, 1/2 nga teaspoon nga pepper wenno pamienta. Mabalin tayo nga agusar detay white wenno detay black nga pepper, basta detay ground kakabsat, siguraduen tayo nga tayo na pino. Tapnohaan nga makita or visible nga nalaing kadetoy burger patty tayo. Okay, so detoy breadcrumbs, iso iti mangted iti body, wenno tumulong nga mangted iti body detoy burger patty tayo. Okay, so and act as a binder na rin sa ating burger patty. So ti procedure na lang kakabsat ket kasla ti embutido nalahalang, nalaka nga ikabesa, nalaka nga aramiden. So in a bowl, combine the ground pork, onion, paprika,
garlic, egg, salt, pepper, oyster sauce, and breadcrumbs. So, amin kakabsat ket, nagko-combine wenno paglalauken tayo amin nga ingredients. Okay? Mix until the ingredients are distributed properly. So, mabalinmet nga ikan tayo isuna iti resting time tatno may incorporate pa DJ raman iti na duma-duma nga ingredients nga nailaok ka detoy burger patty tayo. And then, scoop at least 1/4 cup of ground meat or mixture. Meat mixture and mold each into ball shape figure. So, pag bubukulan tayo lang kakabsat, no, masukat tayo dito, 1/4 cup, bukulan tayo lang, and then, gently press the ball-shaped mixture to form a flat ground pork burger patty. So, pitpitan tayo lang kakabsat, ayan titong ngana, and then, sigun DJ kalukmeg na nga kayat yu nga ubraen. Or adapay dito mabalin tayo nga usaren, iso dito burger patty molder, nga mabalin nga magatang. Okay? So, alis today jay, ngem no awan pa iti kasya tayo, mabalin tayo nga aramiden detoy, bukulan tayo lang, and then, pitpitan tayo. So, mabalin tayo nga agusar iti wax paper as a separator or patty separator. Iso ti divider tayo. Kadig ito'y patty tayo nukman. So, no, i-package tayo isuna, and then, ikabil tayo isuna iti ref or i-freezer tayo, handan to nga agdidikit because adda iti wax paper na as a separator. So, aliston to lang nga agsisina. So, no maramit tayo daytoy, i-package tayo and then i-label. Okay, so kasjaymet lang kakabsat, iti kaalisto na iti panagaramid tayo iti burger patty. Okay? Okay, so talaga nga nakalisto. So nakadwa tayon, intayon iti sumat. No, isumet daytoy iti panagaramid tayo iti siomay. Okay? So dagiti ramen kakabsat ket 500 grams nga or 500 grams nga ground meat, okay? And then 2 pieces nga carrots, deti kalalaingan na kakabsat iti kadakkel na maukisan and then matadtad. 2 nga piraso or 2 nga ngilpon iti garlic, deti medyo pananakkelon, maukisan ken matadtad met laeng daytoy. Masapol tayo pay iti maysa nga piraso nga onion wenno sibuyas, maukisan and then matadtad. May isang nga piraso nga itlog, 2 nga kutsara nga cornstarch, may isang nga kutsara nga oyster sauce, may isang nga kutsara nga sesame oil. So dito yung sesame oil tayo kakabsat, ket mabalin nga optional. Mangted nga min dito iti sabsabalimet nga raman ka dito siomay mixture tayo. Masapol tayo pa iti may isang nga kutsara nga asukar. And no kayat yu, manayunan dito iti 100 grams nga shrimp. Dito naukisan kakabsat nga shrimp. Okay, optional dito, mabalin nga awan, mabalin met isuna nga adda. Mausar tayo pa iti 100 grams nga mushroom, optional dito kakabsat. And salt and pepper, tapno no adda raman na, and then 2 nga pack nga molo wrapper. Dati molo wrapper tayo kakabsat ket magatang tayo kadigitay supermarkets. Available pa dito yun iti tiyandaan, dagiti babasik kakabsat nga wrapper dito nga square shape. Okay, so iti pangbungon tayo kadetoy, siomay mixture tayo. Okay, so the procedure na ket nalakamit lang nga aramiden. Umuna, okay, in a bowl combine all the ingredients except the molo wrapper. Okay, amin-amin nga ingredients, puwera detay molo wrapper na, naisundot pangbungon tayo, i-combine tayo, or pagtitipunin tayo amin, kiwaran tayo nga nasayaat. Make sure kakabsat nga tipa ng kiwar tayo kat hantay detay, mapuspos, unong mapukul detay. Siomay mixture tayo, tapnon haan nga dumanom, haan nga rumwar detay, juice iti, or haan nga rumwar detay, agdanom detay karne tayo.
Okay? So, i-mix tayo lang nga nalaing. Siguraduhan tayo nga detay amin nga ingredients tayo kat maiwaras. Okay? Ka-DJ mixture tayo. So, after that, mabalin tayo met nga i-rest isuna, iti 30 minutes ulit, and then sa tayo tubungunin. Yung mabalin met nga bungunin tayo nga sigod. So, wrap the meat in molar wrapper by putting around 1 tablespoon on the mixture inside of the wrapper, and then press all sides around the center, leaving an open space on top. So, kas ko itatay kakabsat nga square, iti lang na detay, molar wrapper tayo. So, digitay edges na, no makargaan tayo iti may isang tablespoon ni molar wrapper, digitay edges na ket, pagmimiton tayo ayan ti center. Okay, and then adan to detay ukpat nga ulit nga kaslang edges na ulit, ipaside tayo lang ikulpi tapno no kaslang agbukel to detay panakarap dijay siomai tayo kakabsat. And then i-open tayo iti tay nga to na tapnon makita detay karne wenno tay siomai mixture tayo. And then after tayo kakabsat nga mabungon amin, place all the wrap mixture in a steamer and steam for 20 to 25 minutes. So, another tip ulit sa pag-steam ng ating siomai. Okay? Mabalin tayo kakabsat or best nga usa rin tayo ket detay bamboo steamer. Apay kasi ma-hold na kakabsat detay moisture or detay steam. Di ngamin no lukatan tayo tay steamer tayo ket aglalo no detay stainless ti usaran tayo. Nulukatan tayo jay steamer, makita tayo nga adda digitay danom nga agted-ted from DJ kalub na. Okay? Dahil namin, no once nga adda iti mainayon or mated-tedan detoy mixture tayo iti when deti lut-luton tayong siomai, okay? Islang dumanumton. So maka-apektar pay ka detay raman na. So mabalin nga no awan iti bamboo steamer tayo kasi iti bamboo steamer kat ma-hold na ngamin dijay danom ije uneg when no haan nang i-release nga naliing. So mai-hold na or ije takip na ma-hold na jay moist or DJ danom ije ayan ti kalob iso nga hangin agted-ted nga mapan ka digitay lut-lutwen tayo nga siomai. So no awan iti bamboo steamer tayo kakabsat ket mabalin tayo nga agusar iti deti steamer tayo nga usually nga uso sa ren tayo ngem ikan tayo DJ kalob na iti bungon na deti nadalos nga tela. Okay? Nadalos nga tela nga mabalin tayo nga pangkalob or isupport tayo when no isut pangkalob tayo DJ kalob iti steamer. Okay? Bungonon tayo DJ kalob ti steamer iti lupot nga nadalos. And then awan no pa iti agted-ted nga extra. Nga danom nga mapan ije ayan ti mixture tayo tapnon han nga maapektaran detay lut-lutwen tayo kakabisat. So tip yon na dapat nga tandaanan tayo no agi-steam tayo iti siomai. So lutwen tayo laing DJ mixture tayo ti 20 to 25 minutes depende iti kadadakkel na. So mabalin nga no medyo dadadakkel wenno ad-ado ti inkabil mo mabalin nga mabaybayag iti luto na. So mabalin nga aging gana iti 30 minutes when aging gana nga maluto dijay siomai mo. No kayat yung nga ites iti raman na DJ siomai mixture mabalin nga mangi prito kayo or mangi steam kayo iti sample yo tapnon no adda iti pangtesan nyo jay raman na. Okay? Sano mabalin kayo pa ngaag-adjust, mabalin kayo pa agnayon ti salt and pepper, mabalin kayo pa lang agnayon. So dito way yung nga pang alabar DJ raman iti siomai mixture tayo. So nakalakalaeng kakabsat ti agaramid iti siomai. Okay, let's move on to the next recipe nga dahil tayo itatanga bigat. So daytoy iti skinless longganisan. Maudin kakabsat nga recipe tayo daytoy ket dagitoy iti ramen na daytoy aramiden tayo nga skinless longganisa. So we have may 1 kilo iti
ground meat, ano rin nga klase iti karne, mabalin nyo nga usaren. 1/4 cup nga brown sugar, good way iti tasa nga brown nga asukar, 3 nga kutsara iti vinegar, 2 nga kutsara iti soy sauce, 2 nga head, so tay buo nga garlic no tukwa dito yan kakabsat, mamins or maukisan and then matagtad isuna. 2 or 1/2 teaspoon good way iti kutsara nga paprika, although optional deti kakabsat mabalin nga adda, mabalin met nga awan. May isa nga tablespoon, may isa nga kutsara iti oyster sauce, may isa nga kutsarita iti salt, and may samet nga kutsarita iti ground pepper. So white or black, mabalin, basta ground pepper. So digiti kakabsat iti masapol tayo nga aggaramid iti skinless longganisa. Para iti procedure na kakabsat na lakad dalaing iti talo nga procedure na in a bowl combine all the ingredients then add ground pork. Okay, so halos pagtitipunan tayo lang amin di jay mixture tayo or the ingredients tayo para iti skinless longganisa. And then i-prepare tayo dete wax paper nga iso iti pangbungon tayo kadetoy skinless longganisa mixture or yung longganisa mixture tayo or dete meat mixture tayo, mangi-prepare tayo laeng iti 5 by 5 inches na wax paper. So mangi-scoop tayo iti 2 nga kutsara. Okay, when no mangtakal tayo iti 2 nga kutsara kadete meat mixture tayo and then i-mold tayo lang into a sausage shape when no detay kaslang panang bungon tayo dete embutido tayo nga irolyo tayo metlaeng. Okay? And then no mabungon tayo amin, package and then label. Okay? So data lang kakabsat alisto lang iti mga ramid. Iti skinless longganisa. Talo nga procedure makaaramid kan iti skinless longganisa. So tandaan nan tayo lang kakabsat dagiti ramen, dagiti sukat iti ramen ken dagiti aramid na nga step by step. Okay, so naimas detoy no aramiden tayo. So dagiti nga rod kakabsat iti na dumaduma nga taraon wenno recipe nga innak kada kayo inburay itatang nga bigat iso ti embutido, burger patty, siomai ken skinless longganisa ket sapay ko makakabsat adda iti nasursuruyo kadete nga bigat ket mabalin nyo nga i-apply wenno mabalin nyo nga aramiden iti pagtaengan nyo iso dayto iti mabalin nyo nga isagana. Okay? Iti pamilyayo wenno ti kasko nakitatay mabalin nyo nga pangrugyan iti simple nga business, mabalin nyo nga pangrugyanan iti sang kabasit nga negosyo ket sabay ko mataadda iti ma-income yo wenno iso ti pagtaudan deto iti additional pay nga pagkasapulan nyo iti uneg iti pagtaengan. Again, thank you ket sabay ko makakabsat nakaibati iti adal kada kayo itatanga. Nangigan nyo apo iti panagproseso iti embutido, panagaramid iti burger patties, kastameten iti siomai ken skinless longganisa. Ket for sure han nga baro ka dagitoy when han nga baro dagitoy kada kayo apo agsipud ta dagitoy processed meat products kadaw yan nga magatgatang tayo apo iti merkado ngem no naobserbaryo apo di paningilawlawag ni Ma'am Judeline ken nangiganyo met iti panangiburay na kada tayo haan nga narigat nga isagana dagitoy kakabsat na laka nga suruten dagitoy sistema dagitoy steps iti panagprocess. Why not nga itry tayo apo para iti pamilya tayo. Ibang-iba din yung homemade product para sa atin. Tapno iti kastakit adamet iti variation. Digiti isagsagana tayo apong taroon para iti pamilya. Locally available, digiti ingredients, ramen na apo isong awan iti problema tayo. And of course, napintas deti nga pag
relaxan, kang ronaan nakadagiti nga tiyempo apo, pandemya, makasapulan tayo iti pangi-divertan tayo iti attention tayo. Wag po tayong ma-stress, ado dagiti mabalin tayong aramiden, agmula-mula, kastameten, dagito'y panagluto-luto, iso nga hopefully, kadagiti sumarsarunon tumanen na parang iti programa ket addan tumanen apo, dagiti mabalin, when no i-post you iti grupo tayo, diti Kasowa 2021, and most importantly, ragsak mi apo, no addan to dagiti madamag mi met nga adventure into food processing, dagiti isursuro tayo apo iti eskwela itangatang. In addition, kadagiti imununan nga nakapangrugi kakabsat, and we are happy nga ipadamag mi apong we will be assisting you no adda dagiti mayat nga mangrugi kakabsat. Gikandak tayo apo iti enhancement training, ti aramiden nyo apo, agsurat kayo iti presidente tayo Dr. Shirley C. Agrupis, tap na iti kastaket maipaayan tayo iti naan-anay nga aksyon, dagiti request yo for enhancement training. Kasla dati may isayang kat apo nga mushroom production enhancement training, dati kat resulta apo dagiti request, dagiti enrollees tayo nga maadaan iti additional training and mushroom production. Sino kaya tiyo apo iti food processing? We are open. Teko nami agsurat kayo iti presidente tayo iti Mariano Marcos State University. Okay, before tayo nga pumakadagagayem ken kabsat, once again, may we ask you nga mangi-share man na po when no mangi-message kada tayo, mangi-text, kadagiti official numbers tayo, ana dagiti reminders palagip ni Ma'am Judeline pakaseknan apo iti panagproseso iti makmakan dagiti food safety procedures or dagiti anurutan additional nga aramidan tayo apo nangro ng aramidan tayo apo no mangrugi tayo nga agi process during processing and after processing. Tapno iti kasta apo ket masigurado iti talged dagiti iso amin nga aglakam ka dagitay isagana tayo nga taraon. Ag-text kayo apo, han kayo madanagan, han tayo pa na-i-air dagitay winners tayo, but we are trying nga kitain tayo no kasano tayo nga maipaayan iti naan-anay nga papremyo dagiti agtultuloy iti partisipasyon na iti programa tayo eskwela ti Tangata. Oras kayo once again. Thank you manen kada kayam amin na po iti partisipasyon iti tumunggal maysa, and we hope danggayan da kominto manen na po iti sumaro na parang ti programa ti eskwela ti Tangatang. Itinagan dagiti nakadwa tayo apo iti beneg ti controls Kabayan Genovien, Kabayan Mayla Gawiran. Our station manager Ma'am Sally Paz, ti speaker tayo iti dating nga aldaw Ma'am Judeline Mandak, and of course iti agtultuloy panarabay iti presidente tayo Dr. Shirley C. Agrupis. Mercy ganyo apo manipod iti extension services pumakadan mangyaw awis manana po iti panagdadanggay tayo into no umay nga aldaw ket pumakada kamin again sapay ta napiyatayam amin itultuloy tayo iti agan-anad gagayem ken kakabsat. Babay na po.